Bueno, empezamos a jugar este juego que se llama Truck Simulator. Nos van a escoger el mando. Lo bueno son los gráficos. Miren la cabina por dentro. Está bien hecha, solo tiene un parpadeo. Pero el resto todo está bien. Tiene para poner las dos cámaras. Vamos a sacar el primer trabajo. Esa es nuestra carga. Ya nos vamos a enganchar. Para que me hayas cachado. Listo, despegamos directamente para San Antonio. En la ruta México-San Antonio, Estados Unidos. Toca tener cuidado con las básculas porque ese le cobran una multa así como ese carro de policía sale comparando. Lo bueno, lo bueno es que tiene múltiples fases donde no va a tener ni problemas en la vía, pero va a haber tráfico. Y lo que me encanta es esto, el freno de aire. Jugamos de Pokéball. Listo, este es los tales. Mi sobrina, qué pecado. Todo el día queriendo jugar conmigo y no puedo. Debe ser el celular, ¿o no? ¿Esto? Básculas que son. Continuamos con nuestro viaje.
empezó muy bien. Muy bien. Incluso con sus propios bloqueos yo también veo. Tenemos afán para llegar. Hombre, se me ha volcado. No tengo gemas. La deja como que gasta de gemas para matarlo uno. Desde que tenga 100, ¿no? Ujú. La tengo al 6, ¿no? Déjenme ver.